Shalom. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 te leh 9. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o gu. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a bvuhꞈ ve bvuhꞈ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaw k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o hkehˉ taˍ k'oˆ ve le. Htawˇ g'uiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bvuhꞈ tuˬ ve chi ve awˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, k'awꞈ shiˆ baˬ tuˬ ve, bvuhꞈ yaꞈ laˇ k'o, bvuhꞈ hpiˇ laˇ k'o shiˆ baˬ tuˬ ve, eraser k'oˆ ve, hkehˉ hpehꞈ k'oˆ ve cawˬ ve. Oˇ ve chaw maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ shiˆ baˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bvuhꞈ tuˬ ve naˍ meuꞈ taˍ hkehˉ taˍ awˬ hk'aw lo teh laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o ngaˬ hui naˍ meuꞈ taˍ te bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, k'awꞈ shiˆ baˬ g'a tuˬ, maˇ cawˇ k'o shiˆ baˬ g'a tuˬ correction pen k'oˆ ve le, correction pen k'oˆ ve, shiˆ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, chaw yaˇ lehˬ yaꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ ve oˇ ve aꞈ gu tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caꞈ poˬ htaꞈ te tawˆ ve, mvuhˇ hpe lo ngaˆ hk'a shuˍ te poˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ nyi leh, maˇ daꞈ ve a ce k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cawˬ hpa k'awꞈ te tawˆ ve, caꞈ poˬ mvuhˇ hpe hk'aw lo poˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, cawˬ hpa hpfuhˇ a leh cawˬ hpa hk'awˆ a leh le yaꞈ e tuˬ ve oˇ hk'e te k'awꞈ dawˇ nyi la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui naˍ meuꞈ taˍ hkehˉ taˍ teˇ hpaˍ le bvuhꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ te tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ca bvuhꞈ yaꞈ a laˇ k'o, ca te hpiˇ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ hk'aiˉ pehˍ tuˬ laˇ, hk'aiˉ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Shiˆ baˬ g'a tuˬ awˬ pon, shiˆ mehˉ g'a tuˬ awˬ pon teˇ hpaˍ k'awꞈ te tawˆ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi yehˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a shuˍ ehˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ ve chi pa taw, yaꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. A shu kaꞈ yaꞈ ve pa taw yaꞈ ve lehˬ venˇbaˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ ve oˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ gu puiˉ tuˬ chi loˍ ve law le. K'awꞈ gu puiˉ tuˬ chi loˍ ve yoˬ. Yaꞈ ve aꞈ maˇ k'awꞈ gu a k'o, oˇ ve chaw venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ naˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ taˍ ve naˍ meuꞈ taˍ hkehˉ taˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, bvuhꞈ yaꞈ a laˇ k'o k'awꞈ shiˆ mehˉ tuˬ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ puiˉ k'o, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ laˇ ve law k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˆ baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a haꞈ yuˬ taˍ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ te ve deˇ deˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hpehꞈ leh yaꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw venˇbaˆ maˇ heˆ. Maˇ gu k'o, venˇbaˆ hpehꞈ htawˇ, gu a k'o yaꞈ ve awˬ ceuˬ chaw venˇbaˆ maˇ heˆ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ suhˉ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yaꞈ taˍ ve yoˬ le. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yaꞈ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve awˬ nu ve yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ leh, G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ paw sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yaꞈ ve taˍ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ meh yawˇ ve awˬ pa G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ te yaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ yaꞈ ve lehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw g'aˇ hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ lehˬ te yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ to kaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui ve te yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ beh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ tawˆ tuˬ ve, hto tawˆ tuˬ ve, lawˬ hkawˉ tuˬ ve, loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 28 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, beh taˍ ve k'o g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai leh, maˇ beh taˍ k'o ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi beh taˍ maˇ g'a le. Ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ beh tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. Te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beh tuˬ dawˇ nyi a laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ te k'ai ve. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ nyi yawˇ Baˍtaˍsheˍbaˆ geh zuhꞈ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ cawˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te yaꞈ ve chi htaꞈ yawˇ beh faˉ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ ve le, tzuhˬ taw piˇ ve, awˬ miˇ ma geh zuhꞈ tuˬ te ve maˇ zuhꞈ ve pa taw, oˇ maꞈ bawˆ hehˉ jaˇ kuiˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo suh tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te tcuh leh yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh faˉ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ teˇ cuˇ leh hk'a leh yawˇ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ beh faˉ ve k'oˆ ve chaw beh faˉ maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a leh baˬ kuiˬ lo te ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ k'o chaw beh faˉ tuˬ maˇ heˆ. A naˍ k'oˆ ve chaw cawˬ k'o yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ. Naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˍ piˇ k'o, gu a k'o na e ve pa taw, a naˍ cawˬ k'o naˬ ve htaꞈ taˇ hk'awˆ chehˇ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o yaꞈ ve htaꞈ taˇ beh faˉ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ chi ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ le te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 51 lehˬ, Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bvuhꞈ taˍ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ awˬ to yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Te yaꞈ taˉ ve yoˬ. Te yaꞈ taˉ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ, yawˇ lawˬ hkawˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ g'uˬ g'a ponˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te yaꞈ taˉ ve awˬ pon yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a k'o ponˬ e ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a k'o ponˬ e ve tiˉ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ maˇ heˆ. Awˬ kuiˉ awˬ haiˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ pa hkawˇ maˇ na ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ maˇ na k'o, sho cuˇ teˇ maˬ g'oꞈ pa htaꞈ htaꞈ keu tcuh ve, k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'oꞈ pa hk'oˆ sho cuˇ deˇ deˇ k'ai peuˬ law. A pa hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na k'o, sho cuˇ teˇ maˬ k'awꞈ g'awˬ tawˆ k'oˆ piˇ leh, awˬ pa hkawˇ teˇ pawˆ na k'o, sho cuˇ teˇ maˬ g'awˬ tawˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh, sho cuˇ htaꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ k'ai peuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma cawˬ a leh k'o, sho cuˇ htaꞈ ve awˬ haiˇ ca cawˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ ca cawˬ taˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ te yaꞈ aˉ ve awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ yaꞈ yeuˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te aˉ ve venˇbaˆ awˬ ta, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ taˇ beh taˍ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ leh lawˬ hkawˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui yaꞈ ve htaꞈ shiˍ peuˬ lawˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'o, g'a k'awꞈ gu tuˬ ve, maˇ gu leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ awˬ ve awˬ lawn k'o, g'a k'awꞈ gu ve sheh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa hkawˇ maˇ na k'o, shu cuˇ teˇ cuˇ dawˆ keu leh, na k'o k'awꞈ g'awˬ tawˆ ve naˉ, k'awꞈ g'awˬ tawˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve chi daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 awˬ taw ehˉ 7, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh nyi ma k'awꞈ pa piˇ law. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la piˇ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ piˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ dawˇ hpfuhˆ aˉ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, awˬ pa hkawˇ na leh, awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ k'ai ve, Saˍkehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˉ leh baˇ leh ca taˉ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu shi mawˇ jeˬ shu aꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ leh yehˬ k'awꞈ yawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa taˉ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, nyi ma k'awꞈ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ beh faˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ peuˬ k'o, te yaꞈ aˉ ve awˬ ta daꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpawˇ lo ngaˬ hui k'ai htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ chi yaꞈ yeuˉ ve gu a ve k'oˆ chi awˬ bon cawˬ la tuˬ yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ, 51 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10 te leh 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo hpu ve kehˬ ve nyi ma cawˬ la piˇ leh, ka tiꞈ yeˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ geh lo taˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hk'aw tawˆ la ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ piˍ te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le. Maˇ daꞈ ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˆ baˬ peuˬ k'o, cawˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ bvuhꞈ ve ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ le. Maˇ cawˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aiˉ baˬ ve, maˇ cawˇ-a ve ngaˬ hui sheˆ baˬ peuˬ k'o, cawˇ ve awˬ mehˆ g'a bvuhꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-a nyi. Te yaꞈ taˉ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. Shiˆ baˬ leh k'awꞈ gu-a ve hk'aˬ ma cawˬ le. Maˇ shiˆ baˬ baˬ te leh hk'aˉ keuˉ leh chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ peuˬ peuˬ taˆ taˆ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ laˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ gu maˇ hpehꞈ-o ve teˇ law kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ gu g'a te g'a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, gu tuˬ te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ te hkawˇ nawˇ k'o, venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ cawˬ ve yoˬ. Gu-a k'o awˬ hk'aw leh cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ gu-a k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh luˬ k'ai tuˬ ve pa taw leh, yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o gu hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la ve, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw te yaꞈ puiˉ ve, yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu tuˬ ve awˬ lawn, gu tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, te yaꞈ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ gu te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ-oˆ. Luˬ ve shoˉ ve hk'aw ve naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ mawˇ la ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a loˍ hk'a shuˍ ehˍ maˍ ve mehˆ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve uiˍ la-oˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ laˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.